Давай я сделаю. Зараз ось так. Я прошу, Потому что 5 дней думать, потом Пиши, пиши тихо. если сделать, Не турбуйся. надо сделать. Потом обрежем. А може, не будемо обрізати. Так Добре. покинемо. Добре. От. Так, до нас завітав Андрюш Каган, відомий не письменник, а Читальник. ні, Читальник. ні, читальник, відомий автор віршів, да? Да, Тому що песни они же могут быть и вершами, да? Так. Вот, музыка, и мы ведаем, что ты у нас еще и мастак. Кто-нибудь, какие-нибудь еще творчие моменты? Все назвал, все так, да? Вот. Так, дякую, что ты до нас приехал все-таки. Ты уже сколько часу тут приехал в Польшу? Який період часу? Где-то года два, да? Ну, за полтори, два. Скажи, твоя миграция была вымушена, то есть тебе улады вымушили, или это было принятие решения тем, Ведаеш, я для сябе гэта не ўспрымаю, ну, пакуль што яшчэ не магу у галаве сваю успрымаць як міграцыю. Для меня гэта творчая гастроля, камандыроўка творчая. Вось. І я пакуль што знаходжуся ўсё-такі в такім стане, у стане вандроўкі творчай дарогі. Сколько часу ты съехал с Беларуси, где-то года два, так? Ну, і напэўна так. Як табе, скажем так, у замежжы выгнанні, да, ну, у творчых тваіх гастролях? Ну, ведаеш, першы раз мы пачалі ездзіць з музыкамі на гастролі такія польскія, гэта дзесьці ў 2005 годзе, ну, фактычна амаль што 20 гадоў таму. Ну, і для мяне гэта, ну, так, даволі звыкла. Вось гэта дарога, гэта польская ежа, лакацыі польскія. Ну, паколькі вось ужо такі быў досвед для гэтага вандровак менавіта па Польшчы, то, ну, звычайна. Але такое ёсць адчуванне, што да, это всё зацягваецца. Ну, я уже для себя давно вырашил, что это надолго, это не на 5, а то может быть уже и на 10 год. Может быть и более будет, и 15. И тут как бы это уже, ну, я-то вырашил, что это миграция, это уже какие там такие, то, что придется, наверное, тут уже и заставаться жить до конца своих дел. То есть, ну, калі уже отбудется змена в Беларуси, наверное, навряд ли кто-то захочет вертаться, потому что уже тут будет квартира, машина, дети и все такое. А вот, и твои гастроли, я боюсь, что, ну, это по моему меркаванню могут затянуться. Ну, гэта залежыць ад мяне найперш. А, так. Не ад твайго меркавання, таму Не, не, што не, я кожны чалавек я маю на прымае увазі, рашэнне што, сам асабіста. ну, то есть, І ведаеш, калі ты з'ехаў сюды по причине какого-то тиску, да, то есть это твоя. У кожнага чалавека ёсць свая жыццёвая стратэгія, і вельмі круто, што, ну, людзі яе самі выбудоўваюць. Вось. І, ну, твоё меркаванне, оно каштоўнае для мяне, але оно, ну, нічога не азначае в маім жыцці. Не, так это зразумела. А, як твоя творчасць вот зараз, як яна ідзе, развіваецца? Слухай, працую, Новыя працую, песні. так, працую з альбомом, хачу вось выдаць у гэтым годзе альбом і записываю альбом, прыдумляю песні, ужо, напэўна, большая частка запісана, цяпер трэба іх дапрацаваць, дазвесці. Вось. І это будзе соло ці будзе Это сольный альбом, Соло. так, сольный альбом. Ну, по-моему, я не памятаю, ты же выпускал уже песенки именно в соло варианте, Так, да? так, выпускаў. Это будет твой другі альбом, третий. Менавіта як Да, ну, сольный. как сольный, да. Гэта будзе хіба што, напэўна, другі сольны альбом, таму што быў такі альбом «Фараон». Гэта, напэўна, быў у 21 годзе ці ў 20-м, неяк так. Вось. А гэта ўжо будзе чарговы альбом сольны, без маіх музыкаў з Рэха ці з Гаротніцы. А плита будет, ну, диск? Не. А может, все-таки зробім? Ну, погляди, ну, ты вот зараз приехал, да, ну, вот застаўся вот твой компакт-диск, который у меня был, да, вот он застаўся в Беларуси, и вот он, я мяркую, что он хутка приедет, и не хапае. Вот есть у меня компакт-диск Бартосика, Так. вот, і включаю калі-нікалі послухати, да, і вельмі прыемна слухаць. Просто Я разумею, музыку. але Не з телефона, а вот менавіта з компакта. Але просто зараз так шмат тых розных платформаў тэлефонных. Ну, а Пра дыск нават я так. Ну, это, Может напэўна, быть, флешка. То есть у G-Morse вот я бачыў в флеш-варианте у них. Они выпустили какой-то альбом, у них выпускался во флешке. Слухай, гэта трэба неяк сілы мець падсабрацца, каб ты ведаеш. А так трэба там колькі, 500 флешак гэтых, ну, колькі? Ну, я не ведаю, это просто Ну, вариант. Наклад, напэўна, робіцца ад 100. Ну, каб вот это друкаваць, это, напэўна, дыскі, это, напэўна, я памятаю, вось мы з Рэгам выдавалі, і, напэўна, там мінімальна там это больш, чым 100, мне здаецца, павінна быць. Ну, каб это было рэнтабельна. Вось. Ну, і гэтым, ну, запарвацца так неяк не хочацца. Мне ўжо хочацца проста гэтыя песні запісаць і так іх выкласці ў інтэрнэт. Гэта будзе доступ, это самое, ну, грубо кажучы, просто можно спампаваць, да? То есть Так, будзе там бесплатно. Spotify, YouTube, ну, вось такія этой пляцоўкі. Так, твоя вот творчасць ідзе развівацца. З кім з беларускіх музыкаў хацеў бы ты паўзаемадзейнічаць, песні паспяваць, может быть, в альбоме, каб они у тебя папрысутнічалі, папрысутнічаць у творчасці? Слухай, Цяжкае пытанне. Цяжкае пытанне, таму што, разумееш, я вось, ну, ёсць вельмі шмат музыкаў, якія мне падабаюцца, але як я падумаю, то я буду са сваімі крывымі выкананнем туды да іх падыходзіць і неяк так апазорюся яшчэ. Я тебе Вось. могу сказать, что І таму я думаю, што так бы, можа быць, нават не ведаю. Мне падабаецца група «Ночы». Вось такая група. Ведаеш, ну, у меня ўжо ёсць нейкія шчаслівыя дуэты там з Башлыкевічам, вось паўдзельнічаў у ягоным альбоме. Паліна спявала з намі песню «Снег». Свой час там удзельнічаў у праекце Вольскага, мы спявалі з Русі песню. То бок, ну, у мяне ёсць такі вопыт, і ён вельмі каштоўны для мяне. Але так як бы, як уявіць, як вось гэта разам з некім зрабіць, то пакуль што яшчэ нават не ведаю. Зразумела. Так, Хочу вот с Максом Коржом. С Коржом? С Коржом, так. Ну что, прикольно. Ну да, он же ж выходец сам с Минска, и там была тусовка. Он из Лунинца. Нет, там, ну, карьеру-то свою начинал в Минске, и насколько я У іх у памятаю. Лунінцу была там група такая, на по-белоруску спявалі там, не памятаю, как назывался, Лун Клан и что такое. Ну, я ведаю, что калі он пачаў уже больш быць вядомым, у них была в Мінску, и, по-моему, тусовка у них была. И вот, по-моему, як мне распавядалі, это была тройка, Корж, по-моему, Винсент был и еще этот выканавец Михаил Дубровка, Олег. Вот. Так, давай кранемся темы расизму. Так, вот, зараз у рускамоўным інтэрнэце, да, набірае в Ютубе, в рускамоўным Ютубе набірае папулярнасць ролики актора Никиты. Не бачыў, не бачыў? Вот. Никита Мелкозеров? Не Мелкозеров, у рускамоўным Ютубе. Там хлопец темноскурый, у него какой-то, ну, свой канал. Вот он давно его развивал, с 2016 года, и зараз вот потроху выскакивают у него там добрые рекламы, он шчыра так распавядае. І закрануў ён у нейкам, ну, тэму расізму. Да? Вот он распавядае, што расізму няма. Но я так разумею, ты, наверное, ж глядзел вот эти вот, в советский час фильмы про Чингачгука, там, Про индейцев? Да, там про Так. По Фенемону Куперу. Чингачгук там это, югославский актор, Гойко Мижич снимался. Ну, и эти самые, я маю, в советский час выходили, и вот расизм же постоянно присутнічаў, потому что он перададзены праз вось гэты твор, да, я калі разважаў на тэму, вот, калі убачыў гэты ролик, да, а там атрымліваецца как прысутнічаюць словы такія, как червонаскуры, да, то есть индейцев называли там, как бы их назвали червонаскурыми. И вот она присутнічае, она в любом выпадку есть, и люди спажываюць же гэты контент, и мы с тобой таксама, ну, калі Ну, глядзелі там было там гэты такое, фильм. там были бледнолицые, черношкурые. Вот Ну, там было значение. в твоей жизни, як ён прысутнічаў, калі ты жыў у Беларусі, і як ён зараз прысутнічае ці не? Ну, потому что я, ведаеш как, я калі першы раз пазнаёміўся з табой, я маю на увазе, убачыў, што ёсць хлопец, цёмнаскуры, Ён спявае песні і гаворыць па-беларуску. І я хадзіў, і у меня такой внутренний крик был, ведаеш: «Вы, беларусы, чаму вы не размаўляеце па-беларуску?» Не, ну, беларусы размаўляюць па-беларуску, ёсць Ну, в большасці сваёй не. Ну, але ёсць тыя, хто размаўляе, таму гэта несправядлівае такое абвінавачанне, што вось тотальна беларусы не размаўляюць па-беларуску. Не, размаўляюць і, ведаеш, і моладзь размаўляе. Вось. І калі я быў у Мінску, дарэчы, вось 1,5 гады таму, мне здаецца, вось, і я там хадзіў па вуліцах і слухаў, што вельмі шмат людзей стала па-беларуску размаўляць. Ну, Вот так для сябе адзначыў менавіта моладзі. Гэта Гэта ўжо пачалася вайна ў краіне. І вось, калі казаць пра гісторыю канфліктаў, то, ну, у Мінску у 90-е гады ну, была арганізацыя РНЕ, Русское национальное единство. Вось. І яно як бы ну, даволі было так агрэсіўнае. Вось. І там, ну, ну, агрэсіўныя такія хлопцы, і яны маглі, напэўна, там наваляць за колер скуры там, альбо калі там супраць русское национальное единство. Памятаю, што па Мінску расклейвалі яны такія свае улёткі, там была такая стылізаваная свастыка з вострымі канцамі. Вось. І, ну, да, яны хадзілі там, нешта там мне крычалі пару разоў. Вось. Але пасля іх КГБ пазабівала, Ну, наколькі я памятаю іх, бо тады пачалі змагацца з усімі субкультурамі, там з фанатамі, вось гэтымі РНЕшнікамі. Тады іх пасля былі скінхеды ў Мінску, я памятаю, ну, але так асабліва, ну, там боек у нас не было ніякіх. Ну, я маю на ўвазе расізм, вот розніца паміж як ты жыў у Беларусі і як ты жывеш зараз. Ёсць якая-небудзь розніца вот в плане в твоем жизни прысутнічае ці не прысутнічае? Не ведаю, слухай, я тут так не шмат, ось, і я тут як бы на гастролях, таму я, конечно, такі паўнавартасны тут жыву. Як бы, ну, тут як турыст, як гастралёр. Вось. А хутчэй, калі казаць, то ёсць розніца ў часе. Таму што, ну, былі такія вострыя 90-е, калі было шмат розных субкультурных плыняў, там былі і металісты, і рокеры, і рэперы, і ўсе тады, ну, маглі за свае ідэалы біцца. Вось. І тое самае было са скінхедамі і з фашыстамі, антыфашыстамі. Яны таксама тады біліся, то бок людзі напрыканцы 90-х, як я памятаю, то яны былі гатовыя за свае там, за музыку, за колер скуры, за валасы, там, ну, проліваць сваю кроў. Да, біць Вось. другога, біць. А цяпер ужо ўсё стало больш пазітыўна, больш лайтова, і ўсе людзі такія больш дружелюбныя. Это такое пытанне. А ты калі-небудзь чуў, каб цябе называлі «наш беларускі Пушкін»? Не чуў. У нас же ж ёсць Алесь Пушкін, быў Алесь Пушкін. Вось ён Ну, нет, я маю на ўвазе, Пушкіным. так вот, в России Пушкин, он такой вот Не, так у нас же ж іншая культура, як бы тут Ну, няма все, такого. все равно он у них там таким культом Ведаеш, зараз шмат ёсць класных беларусаў, якіх называюць, параўноўваць з Коласам і з Купалам. Вось. І, ну, ёсць спевакі, нават ёсць такі спевак Ілля, і яго там у жарт называюць, што это наш Якуб Колас альбо Янка Купала, таму што ён папулярызатар Ілля беларускай мовы. Вось. І таму вось такі ў нас параўнанні. Ну, я просто про что? Я калі Не, мяне Пушкінам не параўноўвалі, не называлі, і гэта не наша тэма, не тэма беларуская, таму што, ну, вот Пушкін — это такі рускі паэт, і ён як бы Я маю на ўвазе, ведаеш, цябе немажліва параўноўваць з Пушкіным по одной простой причине. Ты намного круче. Ты и музыка, ты и мастак, ты и это самое. Вот, кажуць, час заканчивается. Так. Добра, давай тады фінальнае. Ты, фінальнае. Тады ты. Ну. Два апошніх пытання. Добра, давай. Як Дуплетам. Да, як табе ўдаецца жыццярадасным быць? Я не жыццярадасны, ну, на самой справе. Вось калі ёсць канцэрт, там, ведаеш, публіка, то тады ты як бы вось, ну, радасны, таму што, ну, людзі, ты з імі размаўляеш, там, эмоцыі, і вось тады так. А звычайна, ну, ты там ходзіш, там нешта прыдумляеш, думаеш, і, ну, і не асабліва тады жыццярадасны. Так, ну, напаследак некалькі слоў пажаданняў гледачам. А трэба ў камеру глядзець? Не, просто так вот, ну. Ну, хочацца пазычыць людзям. Да спокойно, ничего. Так, я просто призадумался, Ты что так что сказать. Сказал доброе слово. Так. Ну, ведаеш, мне здаецца, што, ну, зараз час няпросты, вядома. Ну, как калі ён быў проста. Вот, і калі паглядзець, то кожны год, кожны час он не просты. Таму просто ой, зараз не проста. А калі ён быў просты. Ну і таму, ну, сапраўды, калі ён быў просты. Таму, калі ёсць магчымасць атрымліваць радасць ад нейкіх там рэчаў, то атрымлівайце гэтую радасць, ведаеш, там, ад музыкі, ад ежы, ад узаемаадносінаў. Вось. І вядома там, што нехта там знаходзіцца за мяжой, нехта ў Беларусі знаходзіцца ў стрэсе. Ну, просто памятайце, што мне здаецца, што гэта ўсё часова. Такія розныя выпрабаванні, яны абмежаваны ў часе ўсё ж такі. І вось у гэтым часе, калі там ты трывожышся, так, ну, небяспецы, то, ну, захавай максімальна сваё здароўе, сваю нервовую сістэму. Вось. І, ну, спадзявайцеся, сябры, на лепшае і на справядлівасць. Добра. Дзякую табе. Всё, дзякую, Всё, дзякую. лепшага. Дзякую. Так, я ж здымаю мікрафон. Да. Прикольный микрофон. Так.